Ti Masakbayan. Adda ka di makaibaga iti gasat na, mabalin mo ka di apadtuan ti gasat mo. Pudno ka di ti mabasa dagiti mamalad iti palad mo, ngam tunggal maysa, naipaayan iti abilidad amang pili iti pagbanagan na. Responsibilidad ti tunggal maysa ti mangeddeng para iti pagtungpalan na. Ti Masakbayan. May samanan at drama nga aggibos tunggal lawas ti isagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Ti Masakbayan. Ket ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti seryetay o ita alawas na pauluan. Ransom, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Sigurado, adalakit din nagipulong ka dagiti pulis, Lito. Siguradong amudan ti amin may papan iti inaramid yu ka ni Jana akaanakam. Sana mabalin. Jak kaya ti mabalod. Jak ipalubos sa matiliwak. Labanan mi nagiti nga waran pain. Alang aruden, ingkan iti ayan da dodong, kat lumaban kayo. Di iyo ipalubos ang makastrak dagiti a pulis iti balay. Siya kun ti mangidalimanag ka dagiti a kwarta. Ano apay mat ngamin nga inruar mo manan iti bag ang nakaikargaan na. Dagiti a waran pain na pulis. Makita da itan o sino ti kalkalabanan da. Dodong, idaw luwam dagiti kakaduan. Lumaban tayo ka dagiti a pulis. Tapno saan da tayo ang matiliw. Kakadua, lumaban tayo. Paltugan nyo dagiti pulis. Ado dagiti pulis, boss. Paragkunak, saan tayo akabalan ita? Nasaysaya at siguro no sumuko tayo langan. Anya, apayakas tati bagbagam. Wano, sikati nagipulong ka dagiti pulis, ha? Pasensya kayon, boss. Ngamjak ngaminan mairusok dagiti aramiden nyo. Anya, awaran kay tibain. Lukas tangaron, saklangan ti mang pataykin ka. Uray ag taray ka. Di mo maitarayan ti bala ti paltog ko. Awaran bain. Manong Lito, di mo paltugan ni Dudong. Sumuko kalangan ka dagiti pulis. Kailalaam kumatibiyag mo. Andrew, aglibasak. Jak kayat ti mabalod. Manong Lito, di mo maitarayan dagiti pulis. Sumuko kayo langan. Kadwam ti asawam, tapno saan kayo ang maisagmak. Sana ka maag, tapno aramirig ti kasta. Di yun maala ka na kami tinansumani. Kukwamin dahi dya kwarta. Rina, anak ko, itay kapayasaan ang makaid na. Siyak ti maululaw amang kitkitakan ka. Itay kapayapag na. Mami, nangag ko ngamin iti radyo asaan pa'y analpas ti panagrarangat dagiti pulis. Kanti grupo da Manong Lito. Amkak nga mga numayraman na may sagmak ti asawak. Agkararag tayo, anak ko. Patyag asaan ang maisagmak ti asawam. Malakit din, ingkay ti silid ni Jana. Kadwaam di anak mo. Siya kun ti agpadaan dito'y salas iti damag may papan kada Andro. Sige nga rod, Mami. Inakadwan ti anak ko ijay silid. Ang mga numabutbut ang manan. Sige, anak ko. Katbuyugam matan iti kararag. Takas tamat ti aramida. Anya ti aramidan talito. Nagadun dagiti kakadom ang napaltugan. Matiliw na tan samutan. Jak ipalubos. Ala, umay ka, aglibas ta. Magnatay tilikon ti balay. Kasano? Napalawlawanan ka dagiti pulis ti balay. Kasano ta ko mga aglibas? Awanan ti adu pa sa o. Darasam ka diti magna. Tapno makapanaw tan dito eh. Marigata na agtaray. Nagdagsanday ti bag nga ayan ti kwarta. Anya, iyag mo na tabag. Sige, siya kon ti mangawit iti dayto tapno saan ka marigatan. Di dan maala dayto a kwarta. Kaputak kukwatan. Talaga nagado dagiti pulis. Kasano na maabutan data? Patakam kit diti magna. Masapo lang may tarayan tayo da. Sumuko kayo! Saan kayo na magalibas? Saan kami ta sumuka, Apolos? Saan kami amang? Tapno aramidan minada. Dahil ti para ka na kayo! Di mo itapantugan!
Mamatay kayo, pulis! Ha! Mila! Pakawananda ko, boss. Sakti makagapo, no apay anatay ni Madam Mila. Ngamjak ngaminan mairusok dagiti paparami jo kanyak. Nang runa, idimbilin nyo ti panang patay ko kini Jana. Dodong, San pa yan daw ti amin, boss? Agsingsing pa tayo dito pagbaludan. Tabarang makarwar tayong tumatlaang. di ako namnaman na ito. Awan naman kayam serbi ng ado ti kwartak. Gaputan na tayo mat ni Mila nga asawak. Laladawan na di apan nakamiris ko. Unay gaya man na di apan nakasisirap ko iti kwarta. Ultimo kabsat ko. Katjak pinalabas sa pinagkwartaan. Manong Lito, kita am ti bunga ti dakas nga aramid mo. Naisagmak ti asawam, gapo iti kinagamrod mo iti kwarta. Ken naibalod kayon kadang iti kakadwam, gapo iti kinadaksyo. Huwag nga ronanin ko. Kat pakawanan na ko ma. Dandani na isagmak ti anak mo gapo kanyak. Amo manong, kasladyak mo aklon. Akabaalam nga ipapatay ti anak ko, gapula ang iti kwarta. Pakawanan na kanin ko. Aklunag, nasisira paklang iti kwarta. So aramid ko ti kasjay. Sa anak-anak kong tinto iti adda ka na kami akinabaknang. Namala, nakasagana ang mga ikaro iti nagbasulak. Rumbang lang manong, katsapay la kuma, tagbalbaliw kan. Kabayatan ti kaadam dito'y pagbaludan. Adda pa'y gundaway mo ang mangilintag iti biyag mo. Basta agsingsingpat ka dito'y. Wala din ko. Talaga kasta ti aramidag. Agsingsingput akon. Kat jakton subyan iti mading aramid ko. Aramidam day tamanong. Saan laang kumanga iti sao? Ikarik na ita. Kat sa pala ko mata dumteng tutyal daw ang mapakawandak. Ato yan ti paalam akapi, Andrew. Siya kung tinangyag. Gaputa makumikom ti babaunan tayo. Agyamanak pagat. Oh. Apay matan ang nagunagday taasan na ay mo. Amuklatan na niya ti makagapo. Unay mat ngaminan tinagbambanagan ti kabsat mo. Lalabit nga awan ko maitay jay pagbaludan. Kansaan mat anay sagmak ni Manang Mila. No saan daan nasisirap iti silang ti pirak. Huwan nga ron bagat. Kinapudno na. Malidayanak itikas di anagbanagan ti kabsat ko. Gaman niya nga ron. Nalpasan ti amin. Sapay la kuma. Tapod nung agbalbaliwan ni Manong Lito. Kabayatan ti kaadda na iti pagbaludan. Gusto ka lakay. Katsapay la kuma. Tanaw bilang man maikan pa'y iti gundaway ang makaruwarto iti pagbaludan ni Manong Lito. Dinanto ko man sublian ti sigod a kababalin na. Sapay la kuma. Takasta. Uncle Lito, kasi kayo mat anakabalod dito eh. Nagkutong kayon. Pagkawanan na kumadyala ka anakan. Dandani ka na isagmak. Gapoy ti dakas nga aramid ko. Napakawan kayon, Uncle. Katsapay la kuma, tadi yun ton ulitan ti kasjay nga inaramid yo. Talaga saanan manasan ko. Ikari, agbalbaliw akon. Kat agyaman na kiti kalayo na panang sarsarong karayo kanyak ni pagbalutan. Awan na nyaman na, Uncle. Kahit da ka lang mat makita. Isa ka na yun ngam umay kami dito ayan mo. Agyaman ako na dyan na. Bareng saan pa'y analanaw ti amin. Tapno mailintag ko ti biyag ko. Saan pa'y, Uncle? Basta agsingsingpot kayo ditoy. Tapno makita ni Lord at talaga ang nagbalbaliw kayon. Oh, talaga nagsingpot ka nga ubing dyan na.
Kablaawan ka, Manong Lito. Kamaudyanan na. Makarwar ka matlangan dito'y pagbaludan. Dahito yung tibunga ti panagan-anos. Kan panagsingsingpat mo dito'y. Kasla nga ron, Jack, pelapat siya na naikanak iti parol. Agyaman ak unay iti Diyos. Gaputa dinak binaybayan. Iso ti kapuna no apaya kinabalak aminalbaliwan ti biyag ko. Nga uray adda iti pagbaludan. Husto ka, Manong. Katururayin tayo lang ti release paper mo. Nawayakan ton, Manong Lito. Wana din ko. Katangyaman ak unay iti Diyos. Gaputa mapadasak manan tagbalin at awaya. Manong Lito, kasla kanayon ka makumikum Anya ka diti pakakumikumam. May papanay to iti bagbagak a planok nga aramida na din ko. Anya day ta, Manong. Ibagamlat ta. Barang adamay tulong ko. Kabayatan ti kaadak iti ija pagbaludan, adu ti nasursurok. Kang runaan na nasursurok, ket ti sasao ti Diyos. Nga iso ti kang runaan na nang balbaliw iti biyag ko. Iso na panunot ko at ti kinabaknang ko, ket aramatek at tumulong ka iti agkasapulan. Nang runa na iti maningrigat. Dayta ti planok itang aramidan. Sigurado ka, Manong? Itulong mo ti kinabaknang mo kadagiti tattao? Uy, natin ko. Napayagan na planok ti kastoy. Idiadak pa'y laeng, iti pagbaludan. Bayat day ta plano, Manong. Kaddi kagdanag. Adda kami anak kasagan at tumulong iti day ta planom. Agyaman no kastaan din ko. Aramidak na ito'y. Tapno may panagnag ko karag iti tao at talaga ang nagbalbaliw akon. Napintas day ta plano ni Manong Lito lakay. Ano dagiti matulungan na. Nang runa dagiti talaga nga awanan. Husto ka rin na bagat. Kat tulungan tayo ti kapsat ko. Tapno agbaligi ka dagiti panggap ng aramiden. Nang runa, kat talaga mo't nagbalbaliwan. Sa baliitan ni Manong Lito. Husto ka, Andrew. Nagbalbaliwan ti kabsat mo. Isu arumbang laang asuportaran kan tulungan tayo. Nang runa ti plano na tumulong ka dagiti marigrigat. Uncle, madlaw ang nabambannog kayo manan. Siguro, ado manan dagiti tinultulungan nyo anya. Wan nga rod ka anakan. Gamsa na bale. Awanan nyaman na kanyak ti bandog ko. Gaputa naragsakak mo ti aramida kita. Nagado ti biyaga na baliwan. Gapoy ti panang tultulong ko kanakwada. Kat sa bali gayam tirik na ti kastoy nga aramid. Nagaragragsakak no kas nga agyaman na kanyak. Gaputa dakkel kano abanag tinaitulong ko. Talaga sa bali ka itan, Uncle. Nagbalin kan anasayata tao. Kat dayta tiba nagapakaragsakan mila unay. Makita mi tinaan-anay apa nagbaliw mo, babaan iti aramid. Rumbang lang agbaliw ka nagsingsing putakon dyan na. Kaputadyak kayat ti matay adakas ti kabibiyag ko. Ket agyaman ak unay iti Diyos. Gaputented na pa'y kanyak ti gundaway, amay lintag ko ti biyag ko. Impay na kanyak ti baruan ng nama. Husto kayo, Uncle. Katrumbang lang abigbigan tayo, nga iso ti pagtataudan dagiti amin aparabor a maaawat tayo. Husto ka dyan kaanakan. Alangar mo dan, Uncle. Mapantayo na dya kusina. Nagpaluto ni Mama itinaimas a pagsasangwan tayo. Alaman nga rin kaanakan. Mariknak mo bisin ko ka. Sige, Uncle. Intay manganan. Tauray siya. Mabisinak matan. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti seryeta yu itaalawas anapauluhan. Ransom. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Brian Agustin. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Jonar Rebutaso. Isagsagot kada kayo
Ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay.